Praise the Lord. Halleluiah. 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 Taklam khut lamto dia, taklam khut, taklam khut bekbek. Veilam, veilam zong kingah a ni a zong maw. I lem dandan maw. I khutte i ci ye, i ci ye a ni. I ci ye a pan ni. Khutte hat, hat tak hiam maw. Hong zui ua le Hosanna. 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 Topa aw, leitung Hosanna in. Leitung hong Hosanna in maw. Hosanna. Hosanna. Topa aw, hong hon in. Lungdam ei, na khia vo. Nipi Bible study ah i sin khak i phawk lai hiam? Evangelion. Evangelion cih pen nawng hi na, bang ei a, the gospel. Hehpihna zong zui ve vua. Evangelion. Evangelion. Tua pen nawng hi na, a verb hi leh evangelizo ci ua leh. Evangelizo. Preach the gospel. Lungdamna thu gen ding cihna hi. Hosanna cih zong pen nawng lai thei, verb lai thei, ama verb ah Hosanna, save us. Kote hong honkhia in. Kote hong gumkhia in cihna hi maw. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho sungah i Zolai ahi lo laimal pawlkhat om in ah, Shalom, khatvei kici lai dih ni. Shalom. Shalom i cih in ah nopna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah cih ciang phat un cihna hi a. A cih pen Yah, Yah Pasian phat un cihna hi. A mal a aw suah ding a pen Halleluiah cih sang a, Halleluiah ci a aw a kisuak hi. Khatvei ci lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Hosanna. Shalom. Evangelizo. Evangelizo. Ute naute, lungdamna thu i gen ding pen, Hosanna ci Hebrew pau hi in ah, Evangelizo ci bek Greek pau hi in ah. Halleluiah ci Hebrew pau hi. Yah Pasian min phat un cihna hi. Tuni in ah naupangte in ahih kei leh mipite in nisuh hiang tawi in, puante phah in, singhiangte phah in ah, Hosanna, Hosanna a cih pen phatna ahi zah khat in zong ngetna thumna ahi hi. Hosanna, Topa aw, kote hong Hosanna in, hih leitung hong Hosanna in, ci in ah mipite awtna thu tuni in ah tomcing lungngai khawm ding hi hang. Tuni in ah Topa Jesu lapita lano tungtuang in ah kiniamkhiatna tak tawh Jerusalem khua a lut mah bangin ah, maikal ah kimatna thuakin, kimatna thuak ma deuh in ah nekkhawm ne in ah nungzuite tawh a nunung nekkhawm, ankuang umkhopna nei mah bangin ah ZCC Columbus pawlpi in zong maikal ni nga ni in ah Good Friday hun ah nekkhawm hun zong neikhawm ding hi hang a, bulletin tungah kigelh khin in a den media ten mangngilh kha dan hi suak in ah. Tua zong maikal ni nga ni cell group om lo ding a, youth pathfinder om lo ding a, i biakinn mah piakpiak khopna nei ding hi hang. Ute naute, Topa Jesu a kimat a kipanin ah a sih dong, an ne lo tui dawn lo mah bangin ah, ahi zo bangbangin ah ni nga ni in ah kum dang zong nei ngei khin om in cin ah, i zawh zahzah bangin ah, ha lam kidekin i luvaih khop lohna ciangin ah tui dawn in ah, niangtui hawp ciang ahi zongin ah, sun thapai an tang ding, cipah hangin ah, tun ciang an i tansa zong social media khong tan ding haksa zaw sa bai manin ah, Bangbang zong hanciam in ah, i Topa Jesu in ah nang le kei a ding bangin ah tanthuak hiam cih a thakin ah i pumpi mahmah tawh ciam in, i pumpi mahmah tawh hanciam in ah i Topa thuaknate sinkhawm ni ci-in ah kihanthawn nuam hi hang, kizawn nuam hi hang. Thawhkik hun zong pongman mah in ah nei ding hang a, ZCC siapte in ah nasia takin ah thawhkik an a lim pen in ah hong huan ding ahih manin ah mai kal a ding zong tua kivaikhak khol nuam hi hang. Matthai lian 21 a neu 9-na ah, a nung le a mai-ah a pai mihonpite kiko uh a, David Tapa tungah Hosanna, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen, a sang bel munah Hosanna ci-in a kiko uh hi. Zokam Standard Version pan ka lak hi in ah, ute naute, Hosanna, Topa aw hong hon in, Topa kote hong gumkhia in, cih pen tuni in ah i lungngaih khop dingin, nungdeuh a tawmcik i gen a sa om mah bangin ah kiphawksakna in ah, Eden huan panin ah Pasian in ah mipa tungah samsiatna tungsak ei. Minu tungah samsiatna tungsak ei. Ganhing ahi gulpi tungah samsiatna tungsak ei. Hih leitang mahmah tungah zong samsiatna tungsak ei. Tua samsiatna, tua thukhenna, violation in ah bang hiam cih leh, thukhenna, Pasian thuman lohna hanga thukhenna in bang hiam cih leh sihna. Lai Siangtho sunga a gen sihna in ah, ni nga ni ciang a kicing zaw in a gen ding hanga, pumpi sihna a gen nuam hi lo, kha sihna. I kha a si thei lo, a muat thei lo, a kisia thei lo i kha, tawntung gimthuakna, tua a gen nuamna na hi hi. Mihingte i muh i theih sihna pen i Pasian in maw, ihmu na na ci in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho sunga a kigen sihna in ah tawntung hell meilipi, tawntung gawtmunna, tunna mun, gimthuakna pen, tua pen sihna na na ci. Tua sihna dan panin ah hong honkhia in, hong honkhia in. David suan, David tapa, kote hong Hosanna in, kote hong honkhia in, cihna in ah i lak ding thupi mahmah hi. Tuni nang le kei in ah i dinmun i kitel loh manin ah i lungdam ding zah kilungdam thei lo, i nuam ding zah kinuam thei lo, kithumthum kha, kiphunphun kha. Leitungah i tuah khak haksatna tuamtuamte bekbek mitsuan a kinei, ngaihsut a kinei ahih man kilungdam zo lo. Pasian tungah kilungdam zo lo ahih manin nisim i nuntakna Jesu i neih khit ciang nangawnin zong lei thupha, kha thupha i san ding zah i san zawh lohna hi in ah, i background, nunglama i nuntak zia, i nunzia i phawk kha lo zelzel ahi. Tuni-in a masa in tua thu tawh hong pan nuam hi. Jesu hun lai ahih leh, Hosanna, Hosanna a cihte a bulphuhpi uh pen bel a dang hi lo, amau Judah mite tua hun lai in ah Rome Empire a Rome thun ukpite i khutnuai-ah minam vai hi ta leh, nainganzi vai hi ta leh, biakna vai hi ta leh, Rome ten ukci peuhmah suakta nuam ahih manin ah, kote hong Hosanna in. Topa aw, kote Messiah aw, Lord a cih pen amau i Hebrew original pen Messiah. Messiah aw, kote bang ei a, hong Hosanna in, kote hong honkhia in, a ci ei. Amau i muhna le amau i lametna, amau i deihna hi leh, hih Rome te uk pite ukna pan kote hong honkhia in, hong suaktasak in ah, nang Topa in ah hong ding in, nang kumpi in hong ding in. Kamsang Zekhariah in ah a genkholh thu a tangtunna in ah, lapita lano tungah a tuang Jesu, Jerusalem khua gualzawhna tawh hong kahto tak ciangin ah, mipite i minam makai, biakna makaite i lunggulhna in ah bang hiam? A vekpi hi lo. A vekpi hi lo. Bang hang hiam cih leh, amau tua lai-ah Jerusalem a, Jerusalem biakinnpi sunga thuneite, makaite ahih leh, amau i thuneihna, amau i ukna a khahsuah ding lau ahih manin Jesu na sang lo hi. Ahi hang tua kim, kodah Galilee kim, ahi zong Jesu a nung a zui, nungzuite a kipan mipi tampi takte in Jesu na na sang thei veve in ah, tua sungah bang na ci a, kote hong hosana in, kote hong honkhia in, kote hong gumkhia in. Koi pan? Rome-te ukna pan hong honkhia in ah, nang kumpi hong sem, nang makai hong sem in ahi, Rome-te sangin ah na thuneih zawk la, na let zawkna zong thei uh. Tua ahih manin hihte uk kik ding cih lametna tawh a awng na na hi mawk uh hi. Tuni in ah kum sim a i neih i neu tung pan a nisuh hiang, khatvei lah nisuh hiang a tuh, khatvei lah a sit, khatvei lah inn lamah ung teh peuh, banla teh peuh. I khut guak i bah i lapsang bel kilawm zaw veve maw. Kei bang bel minute 10 sungah zat pak dei ciangah a tawm man theithei vik to pak leng ci dan te pawl. Dollar sign khawngah, Goodwill khawngah leng phei pak ding, thrift store khawngah, Payless khawngah ci dan te pawl. Ahi zong bangbang ahi zongin ah nisuh hiang tawi na na ci si, na ci si. Tua laitakin ah hih banga Hosana, Hosana a ci den ah i naute i tate hong kigual deudau in ah hong kahto laitakin ah, i mai-ah hong din laitak nu le pa le ute in phawk in a hiam? Hehpihna tawh hong zui ve uh a. Paunak a lian 22, a neu 6. Paunak a lian 22, a neu 6. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial ngei nawn lo ding hi. Ina intermittent kei vio hang oi. Tua ahih manin ah tuni nu le pate, hih lai-ah i naute i tate nisuh hiang tawi in ah hong din laitakin ah ngaihsut tawntung ni. Aw, hih sungah a ding ka tapa, hih sungah a ding ka tanu in ah kei makaihna khutnuai a khang ding hi ta. Ken bang ciang lamlak leitung thu kha thu ah Mangte pau le alert hong phawksak hi ve. Hong phawksak, hong phawksak. Ka gen thu sanga ka tanu in, ka tapa in kei hong en ding a cih hong phawksak hi, hong phawksak hi. Phawksak hi, ute nau, tuni a thakin ah i hanthawn nuam hi. Nisuh hiang tawi a Halleluiah ci kha dektak ka ngei. Hosana, Hosana a cih pen kum sim a i ot hi. Tuni i phawk ding thu a maw. I taten ei hong ette in ah hong khangto hi leh i lung a kim mah hiam? I lung a kim mah hiam? Te naute, a thakin tuni in ah i hanthawn nuam a ngei. I hanthawn nuam a ngei. Maw, i hanthawn. Tu laitakin ah leitung bup i buaipih pen social media hi. Social media. Sani ni bang pen, huai i naute, i tate, hong i cih se leng bang. Worship te la va kaina. Ke, a pumpi bel kihoi ke, a phone en zel leng. I tate hi dan na mu kha uh hia? They are addicted. Suai ta uh ei taten. Nu le pate tuni in ah, ahi ding mah hi maw leh, ahi ding mah hi maw leh, a phone uh. Khangno makaite ka lungdam lua. Nung nipi, ei, takin a kikum hi in ah. Youth Pathfinder hun, khangno hun ah phone teng ding ci a de. Ka lungdam lua. Na phone en thei nawn lo ding. Ok. Ok. Den in ah hong ding ia, Siamah Mary naupangte. Ama tate. Dai lua na ciang va. Tate gual bel thu kihilh thei dai kei. Maw, tua nuaisiah pen, nute aw, pate aw, kikhop sung biakpiak sung in ah, na ngei uh ah, na ang tung uh ah na tawi uh, na taitaisak kei uh, nong hehpihna. Maw, kem ding hiang. A kigen thei nai lote, mi tawisak lo ding, mi na tawisak lo bel leh, kikhop tua ciang tawisak, kikhop ma tawisak. Ei ta tek kem ding hiang. Thu a kihilh theite bel phamawh kei. Thu a kihilh theite, hoih takin om un. Kihilh thei ve. Phone, iPad, i etsak le hong tun pau lo ding, pau lo ding, pausak lo ding. Kimawlsak lel phamawh lo, i kham zawh kei leh. Ahi hang pausak lo ding. Inn panin ah limbu khawng, limsuaina hong puasak ding hiang. Thasan ding hiang, thasan ding. A telsiam nin Topan thupha hong pia hen. I tate hi, hih tawh hong khangto mawk leh lauhuai pha mahmah, lauhuai pha mahmah. Lauhuai pha mahmah. Tua ahih manin, dena hiah nisu hiang tawi-a hong hi setsette, i tate, i naute, mailam ding nu le pate, Pasian in ah neu lai, naupang hih lai-in ah lampi man tawnsak un, ci maw. Pasian kammal in ci. Tua ahih manin en, lam i lah ding, lampi man i tawnsak ding, limpha i hih ding tua pen thupi mahmah ahih lam gen nuam ing tuni-in ah. Paunak a lian 9 neu 10-na, Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, Siangthopa theihna in thumuhna ahi hi. Amen. Amen. Topa zahtakna in. Ute naute, biakinn i pai pen maw, biakinn i pai pen pastorte maipha zong hi lo hi hang hi. Upate maipha hi lo, kuamah maipha zong hi lo. Van le lei a piangsakpa, nang le kei hong bawlpa Pasian maipha zong hi hang hi. Halleluiah, khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni, ute naute. Topan thupha hong pia, nidang a dan a ban takin a zong kibansah zo nawn lo hi. A mai-ah nong pai uh le cih a sim lo. Ute naute, biakinn i zot tangtang maw, i hun val hi peuhmah lo. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ci, Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, Topa i itna zahzah, Topa i zahtakna zahzah maw, Pasian innpi sungah omdan khawldan zong i kidop mahmah kul ahi. Zun suak le hi sam lo hi na, zun buk mai teng a ding kei. Mataw, security ten kong kalh ta le en hong zel in ah, ging koko zel mataw. Kileh suk kileh to. Naupangte koi a om hiam cih zong khuadak kawikawi in ah. Ute naute, inn ah, mi inn ah i pai tak ciang maw, i zahtakte inn ah i pai tak ciangin ah, inn ah i omna puan kisilh lo ahi ve. Puan a hoih pen mah kisilh. I zahtakte inn ah i pai tak ciang i tutdan nangawn zong i khe khawng kikal ka beba khol lo ahi ve. Sofa tungah tu inn ah hih dan khawng a tu zeuzau cih khawng kitu lo ahi ve. I zahtakte inn ah i tut tak ciang hih dan mah kitu hithiat ahi, hih dan mah kitu hithiat ahi. Tua ahih manin biakinn sung khawngah, tutpha tung khawngah, lum cih khawng kilawm het lo hi. Pasian innpi sungah ute naute, Pasian i itna zahzah maw, Pasian i zahtakna zahzah, i omdan, i khawldan, i paudan, i kiho nop le zong bangcia, bangcia. Ei biakinn a kikhawm bangcia. Tua dan khong om ngeungeu thei khat. Tua ahih manin ah Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, Siangthopa theihna in thumuhna hi ci. Inn ah zong nin laidal khong mot pai sam lo bang nin bung a pai tangtang hi ve. Pasian innpi sungah i tuithawl lawmlawm nusia ci. I laidal khong, i tissue napkin te kia in ah tawm nawn lo in ah cih ziau pen khat vei ngaihsut huai mahmah. Tua ahih manin ei tutphah tekah i hih ding. Tua ahih manin tuni a naupangte in ah Hosana, Hosana a cih takte Mangte pau le alert, i phawk ding thu in ah bang hiam cih ute naute, i tate a ding limpha i hih ding. I tate i makaihna, i tate mailamah leitung thu, kha thu ah ei nung hong zui ding hileh i lung a kim hiam? Tate pen bel kikhawm tangtang le deih vang la kei maw, Sunday school. Sani ni, Nipi ni, a hiang ei biakinn tung lo vet se. Te naute, tate nung zui ding hi. Tate nung zui. Tuni in ah nu le pate, i Topa Jesu min tawh kong thum nuam hi. I tate lam, i tate in ah i khekhap hong zui ding hi. Khekhap hong zui ding. Tua ahih manin ah, tua ahih manin ah hanciam in ah thathak la ding hi. Den in ah i ba a khut hong lap tak ciangin ah ken a thak a ka phawk thu tampi tak om hi. Thu tampi tak om hi. Ka pau ka ham dan, Facebook a ka lai gelh dan, ka phone zat dan, biakinn sunga ka tut ka khawl dan. Maw, ahih kei leh midang tawh ka kiho dan. Aw, ka tanu in hong etteh ding a, kei bangmah hong bang mawk leh, kei bangmah in ah uzawte, siate, nu le pate, makaite ka hopih ziauziau dan in ah ka tate in hong hopih mawk leh, mailamah a mailam ding uh namtui kei sinte, mailamah sangtung kei sinte cih dah i ngaihsut ding tuni in ah. Tua ahih manin inn pana nu le pate in pau dan, ham dan, om dan, khawl dan a kihilh tangtang nungak tangval naupangte tawh i kikholh ciang maw, kitel lo mahmah hi. Inn pana koi banga kihilh, kihilh lo, kitel lo mahmah hi. Kitel lo mahmah hi. Tua ahih manin tuni in ah den a nisuih hiang hong tawi i naupangte i muh tak ciang, tuni in ah nu le pate, uten thakhat in ah thasan e, takheh, takheh, thasan ding hi hang. Thasan ding hi hang. Zekai lo nai lo hi hang. Hun lap lai hi hang. America te hauhna, America te pilna, America te nopsakna, i tate khangah, i tute khangah kizom paisak nuam ahih manin ah, tuni in thasan ding hi hang ci-in ah a thakin ah kong hawmsawn nuam hi. Tua ahih manin ah Hosana i ci, kote hong hawn in, kote hong hawnkhia in ci ahi mah. Tuni in ah nang tua gualzawhna tawh Jerusalem khua a zuan Jesu na Honpa le na Topa in na sang hiam? Na sang na hiam? Tua sangin a thupi zaw thu dang khat zong om lo hi ci-in ah, thu khatna le a lang hi ta in ah tua gen nuam hi hang. Thu nihna, Late 74, tang 17na i vekpi in simkhawm ni maw? Nangmah in leitung gamgite khempeuh na phut a, phalbi le khuakhal hun zong na bawl hi. Nangmah in leitung gamgi khempeuh na phut a, US te gamgi ding, Kawlgamte gamgi ding, Israelte gamgi ding, leitung gamgi khempeuh na phut a ci hi. Phalbi le khuakhal hun zong na bawl hi. Phalbi a bawl kua? Pasian. Khuakhal hun a bawl kua? Pasian. Tua ahih manin Pasian in phalbi bawl a khuakhal hun bawl ahih manin ah nawk khak loh phamawh ahi ve. Pasian bawlsa hi ven. Ken phalbi nawk nuam kei ngei, ken khuakhal nawk nuam kei ngei cih bang om thei lo. Tun tu laitak bang, bang Kawlpau le နွေဦး, spring. Leitung gam lim en leng a laizang a pai pen equator kici in ah, equator i a tunglam deuh teng, equator kim teng pen sat cihtak a sa in, a tunglam deuh a sang lo lo kim ah khua hun li om hi. Bang teng om hiam cih leh, နွေဦး, spring om, နွေ, summer om, tua ciang bang fall, ဆောင်းဦး om, phalbi kipat lam, tua ciang bang ဆောင်း, winter, khua hun li om ahi ve. Mihing khat a i pian nak leh khua hun li. Hih Lai Siangtho a gen pen a nial le a behlap hi keng in ah, bang hang hiam cih leh khua a dam ciang thakhat a dam pah sam lo hi. Khua a ul tak ciang thakhat in a ul pah sam lo hi. Kipat hun nei in a suk deuh hun om in tua khit ciang peng kik ahih manin ah khua hun li in ah ngaihsun lehang man mahmah hi. Ei America a tunglam Ohio bang en lehang equator tawh kigamla ahih manin ah ei a ding khua hun li suak hi. Tu laitak pen နွေဦး, spring ah i lut laitak hi. Singtehte bang hong dawn in ah hong eng, hong eng ahi ve. Hong eng siusiau in ah pak tawmtawm pak ding a, pollution mata pak tawmtawm hong kipan in ah pak khe nai lo. A pakpak la om ta. Maw, tun khamtung a i deih mahmah phuitong pak bang pen nungkal ni thum sung ko innkuan Virginia ka zinna uh ah mun khatte ah pak kei ve. Mun khatte ah pak ding a kithawi. US gambup ah phuitong pak a nasia penpen Maryland le Washington DC ah ni khat thu a pak zihziah ciang a US gambup a ukte pen va pai ngeingai in ah tua pak a nam bekbek a dik ding a pai hi vo e. Man va kizaih kei. Nopci mahmah, nopci mahmah. Tun pak ding a kithawi, pak zihziah khua hun ni hi ta. Phalbi a tun kuan tak ciang huih in mut in ah a pak teng hong kia in a hiangte damtakin ah hong keu kik in ah phalbi winter taktak ciang bang ci a keu lian ahi ve. Aw, hih pak kung pen si taktak vak ei, kung bek cian lai i ci hang na si tuan sam lo hi. Tua ahih manin ah mihing a i pian nak leh piangthak i zong, piangthak kei, piangthak nai lo i phial zongin ah khua hun li i nawk loh a phamawh ahi hi. Jesu in ah Lapita lano tungtuang in ah Jerusalem khua a nawk laitakin ah gualzawhna tawh a nawk laitak ahih manin khuakhal hun a nawk kha hi. Mite in ah pahtawi in, mite in phat in, mite in ah Hosanna, Hosanna, David tapa, maw, Topa min tawh hong pai pa in thupha ngah ta hen. Sang bel a om Pasian in pahtawina ngah ta hen ci. Mite in phat ziahziah, phat ziahziah. Ama ading khuakhal kisa, siang siset, nuamsa mahmah. Ute naute, mihingte zong maw, tua dan mah in ah i nopsak mahmah hun om ahi ve. Kei a dih bangin ah tan 10 ka on hun, tan 10 hong le bang thuat lian ciang a nuam lua hi mai. Tua ciang bang om lai, mopawi ni hi lian ahi ve. Ahi a le papite nupite, mopawi ni nuam na sa uh hia? Mopawi ni a bel kinui veva zo sa mai maw. Nop i sak un. A thumna bang om lai, US i tun ni. Bang om lai, inn lei ni. Mawtaw zero mile i kai zawh ni. Huan khat om kha ding ahi ve. Khuakhal zihziah, khuakhal zihziah nuam kisa in ah, khat veivei bang pen kisaktheihna hong lut pian in ah, aw, ka tungah ni le kha bek om bel ci nuam sam khang in ah. I ban sungah 1200, 300 kim a kivei longlong lai sangin ah, 10000 kim lut tak ciang bel i ngawng khawng kici pian ahi ve. Tua pen khuakhal hun ahi ve, khuakhal hun. Khuakhal hun. Ahi nang. Tukzung lut zia, lut ziahziah in ah, kal khat sungah leiba teng len khit tak ciang a phalbi leuleu. Manlang deuh sam maw, khuakhal i cih leh phalbi kik pah. Tua dan mah in ah Jesu pen Hosanna, Hosanna ci nuamsa mah a om laitakin ah, Jerusalem khua biakinnpi hong lut in ah, tua sungah biakinn sian siangsak ziahziah kei maw. A tomin gen leng thusit thuak, kiman kisat, singlamteh tawh nang le kei mawhna tangin sihna hong thuak. Ama ding bang phalbi. Gethsemane huan ah bang a thu ngen ngeungau. Topa aw, hih hai tawh hong kipelhsak in. A hih theih leh hong kipelhsak in. America pitek putekten phalbi sung a hih theih leh pusuak mengmeng nuam khol lo ve. A hih theih leh vuk kia ding a cih leh pen inn ah om sawm ngiat uh. Tua mana khuahun en den thapai uh ei ve. Vak khia ding leh khuahun en khol den thapai. Bang puansilh ding, tuni vak ding hoih maw, vak loh ding hoih maw, deihtak a kiging uh. Ahi zongin a tua phalbi a kan thei uh hia? Kan thei lo. Pawlkhatte deihtak upna bel nasia mahmah. Jesu min tawh phalbi kan nuam ing ei ci, kikan thei lo. Kikan thei lo. Tua ahih manin ah phalbi khuakhal hun pen Pasian i bawl ahih manin ah nawk lo a phamawh hi. Nawk lo a phamawh hi. Tua ahih manin tu laitak na haksatna pen maw, a tawntung haksa den ding hi peuhmah lo. Tu laitak na nopsak a tawntung a nuamsa ding hi peuhmah lo. Kiphatsakna zong om kei. Lungkiat a thum den ka tau den thapai. Lungkim lo kei, phunphun den thapai zong kul lo. Topa aw, kei a dingin ah hun khat ciang khuang khal ding a, hun khat ciang phal hong bia ding a, Topa, hihte khempeuh nangma bawlsa hi. Tua ahih manin nangma min tawh nawkzawhna tha hong guan in ci-in ah tuni in ah, Hosanna, tuni nisuh nipi ni in ah, nipi ni in ah tha kiguan nuam hi. Tena i gen tak ciangin ah i tate, i naute makaih zia ding lunghimawh kha ding hi hang. Te naute, lunghimawh ken. Lunghimawh ken. Kapu, Dalpu, Dalkap hong kikhawm hia? Kapu, Dalkap, la na heh ken a hiang, thu poimawh lua veli sam ken, a man zong tang. Telsiam lel in te, North Star a kom lai uh, veng lui a kom lai uh. A innkuan vong tung in ah. Vanleng tual ah kua teng hiam na thei nawn kei, tuate pawl ken ciamteh lo kai ciam a. Dawn in ah, inn ah hong lut in ah. Tua leh hong lut lian ciang a, Kapu pen maw, Dalkap in tua window paden pa hong lian e. Hong in ah nuai en suk in ah, tha nih nai ve ka omna uh. Dalkap in ah, Papau, zia ka leng suk dia ci. Om maw hi cih bel maw. Om thawm vet lo. A van uh zong nga nai kei vio. Kongkhak hun, Papau, zia ka leng suk dia. Tua leh a nau Sianmawng khangto in ah, Sianmawng bang ci leh bla ci. A nu in ah, Kap, nang a zong, nang a lang zong ban nai kei ci. Bang e, bang e, bang e, bang e ci. Te naute, tu laitakin ah i tate zong phe mahmah kha inteh. Mailam ah bang mi hong suaksuak mawk diam ci-in ah lunghimawh kha ni, ahi lunghimawh ken. Khuahun maw, khuakhal hun om om mah bangin phalbi hun om zel ding a, nui uh om ding a, sawng uh om zel ding hi. Tua ahih manin tua sung mah panin ah na neih Jesu, ka neih Jesu upna tawh, muanna tawh i tate thu hilh ding a, Topa in hong zawhpih ding hi. I vekpi in dingto diam? Hehpihna tawh gamdai ni maw, hehpihna tawh gamdai ni. Hehpihna tawh gamdai ni. Gualzawhna tawh Jerusalem khua Jesu lapita lano tungtuangin ah a paito laitakin ah naupangte in Hosana, Hosana ci-in pahtawi in, mipite in puante uh phahin, singhiangte phahin, nisuh hiangte tawh pahtawi in dawnin om laitakin ah Jesu adingin ah khuakhal hun a nop penpen hun a ding hi. Ahi zongin a nopci penpen hun a tun theih nadingin ah Jesu nuntakna ahih leh koi pan hong kipan hiam? Bethlehem khua pan. Zakzak sa i theihtheihsa hi. A galtaina khawngte ngaihsun ding hi hang. Tua a khak thute ngaihsun ding hi hang. Tua sangin ah ama adingin ah phalbi hun ahi Gethsemane huan, ama ading phalbi hun ahi kisatnimnate, thusitna, cilphihnate, ute naute, hihte lungngai khawm dih ni, lungngai khawm dih ni. Tuni-in Hosana, Hosana cih pen nang le kei ading tulai i dinmun en lehang leitungah Khristian tampi tak si nuam phialin, lunggimin, khakham vei-in ah mailam kalsuan zia ding lamet bei zah dongin om laitakin, natna in tuamin, lungkham sinkham in om laitakin, nasep silbawl hang maw, tate makaih zia ding maw, lungmangin i om laitakin ah, ute naute, na neih Jesu, ka neih Jesu na sungah om hi. Jesu kiang ko in. Jesu kiang thum in. Hosana, Jesus. Hong honkhia o Jesu aw, ci-in tuni. Na nupa kal, na innkuan sung haksatna tuamtuam, mi hong theihpih ahi zong, theihpih lo zong om thei kha ding hi. Phalbi laitak a nawk kha hi teh sanggam. Tua tawh na nuntakna thu mong bei het lo ding hi. Nang adingin khuakhal hun Topa in hong koihsak khin zo hi. Upna tawh pulak in, upna tawh nawk in, upna tawh, upna tawh kalsuan to in. Tua hileh Topa in hong zawhpih ding a, Topa in nang adingin ah tua phalbi hun hong tomsak thei hi. Na upna zahzah Topa in ah, na kikona zahzah Topa in na thungetna hong dawng ding a, phalbi hunte hong tomsak thei ding hi tuni-in. Te naute, a tawpna tua sangin thupi zaw hi. Leitung khunte ngaihsut ciangin ah Topa Jesu hong pai kik ding hun nai mahmah ta hi. Hosana, Topa aw, hong hon in a cih mah bangin, na zi gupngah a kitelna hiam? Na pasal gupngah a kitelna hiam? Na tate le gupngah a kitelna hiam? Sanggam, tua sangin ah a thupi zaw, tua sangin ah i lunghimawh zawk ding thu khat zong om lo hi. Thu ngetsak in. Thu ngetsak in. Kha Siangtho in na hong sem ding a, Kha Siangtho in nang le na innkuan sungah khuakhal hunte hong tungsak ding a, leitung thu, kha thu ah khuakhal bangin ah ning tangsakin khuang phasakin ah na lunggulhnate Topa nong pia ding hi. Lungdam ung Topa, na hehpihna hang bek mah tawh tuni biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Tuni-in mimal khat ciat in ah nangmah nong hehpihna hang bek mah tawh hotkhiatna ka ngahna uh Topa Pasian, Hosana, Hosana ci-in lunggulhna tak tawh kong kikona uh, Hosana, Hosana ci-in kong ki-apna uh, Topa, nangmah nong dawng in ah mimal le innkuan tungah lei thupha, kha thupha, khuakhal hun nopnate bangin ah Topa Pasian, mimal khat ciat tungah tungsak ta in. Ka maingat uh maikal sungah Good Friday biakpiakna dingte hi zongin, Easter Sunday thawhkik nipi biakpiakna dingte hi zongin, nasem silbawl dingte, sangkah dingte, inn omte, khualzin gamvakte ka omna bangbang uah nangmah ompihna hong ngah kimsak ciat ta in ah, ka hihna bangbang uah nangmah minthanna den ta hen. Pa Pasian itna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha, Topa maipha zonga a inn siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le tawntung om denden ta hen. Amen.